Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beca beci Rohingya koumor ham goríbolla digiri loite loite duniyar mazé ar nái de hédun digiri loi féille. Mogor akérir mazé ki ó? Ziro manúic ói zagói. Ela Rohingyar ham aziya añára fúnir loti. Rohingya koume de asé hamoré gorí aite, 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 aite 9 percent goijjé, 10 percent, 100 mazé 99 percent goijjé, ar 1 percent or mazé de asé bák bák ói zagói. Fitina fosad ói zagói. Yián age yó hoiyé, yián añára Rohingya koumor uore Allah naraz asé, endilla suke dahá zar diya. Tóile murubbi ókkol, báiyain ókkol, aziya añára beggún dekír. Onorá zendilla Rohingya koumor rait sór, añára yó héndilla Rohingya koumor rait saidde. Onorá social mediat, YouTube ot, WhatsApp ot onorá zendilla minnot gorór, kucíc gorór, añára yó héndilla minnot adde, kucíc gorídde. Onorá zendilla Rohingya, añára yó héndilla Rohingya. Zar demakor mazé ziyán asé yían mocora don, yían óilde hotá. Te hotá óilde, mocora óilde honnán en hoilé, aziya 27 tarík, 5 mac, 2025 or mazé añára jiran decór córharor maincé ekkán video bair goijjé dekí. Video yíanor mazé hoódde ki, ARSA r murubbi lóti, Amir sár lóti cúru gorí aijja foijjonto 60 zonor uore ARSA r báiyain ókkol dóriyóre ziyólor mazé gólai féille. Báiyain ókkol, murubbi hozorot ókkol, eçé bútore Urdu hotár mazé ekkán mesal diyóre hotá hoó, "Dal mein kuch kala hai." Yaiyo "Dal mein kuch kala hai", étolla bóli aziya hókkani robbani Kurani báiyain kiyólla engori dóra há? Kiyólla dóra há? Ziíne Rohingya koumoré zulum goróde manúic asé, ziíne nica besa kina goróde manúic asé, ziíne Rohingya koum boniyóre Mog Bormá loi tabbi adde dalali goródde asé, hítarare kiyólla no dóre? Onorá Kurani báiyainore kiyólla dóre, onorá cóhid ói zagói de héndilla báiyainore kiyólla dóre? Eçé mani ki? Yíanor mazé Allah honnántu naraz? Híanoré tuaiyóre cúndor gorí mocora do. Yían óilde hotá. Ar gurúfor mazé gofar de galar no maijjó na. Ezzonoré ezzon etek gorí faida nai. Íin óilde anari ham. Anari ham no goijjó, bála uan goró. Yían foóila part. Ar 2 lombor partor mazé ziín Arkanor bútore self defense goródde añárar báiyain ókkol asé, Kurani báiyain ókkol asé, mujahéd báiyain ókkol asé, onoráttu Bangladec kiyólla aforor bái, jiran decót kiyólla aforor bái? Jiran dec hoódde yíane Rohingya koumoré honó din e foijjonto duniya Allaye kiyamot aní duniyaré fana gorí féille en hoilé uda jiran dece Rohingya koumoré rait honódin no dibó, hók honódin loi no dibó. Kiyólla en hoilé, 1982 lóti aijja foijjonto zedún tolere fati ókkol uiththé, Arkanoré Rohingya koumor hók loi azad goríbolla, hí beggúnoré hótom goijjé dé jiran dece. Edda hottí bad diyóre ar edda hottí lagai de diba jiran dec Rohingya koumoré. Héçe kiyólla aforor onorá? Onorá ki nam gorí cóhid óibolla bóli Amir sábor bakór fuain ókkol foida gorí di, Amir sábor plainor uore, ordaror uore, Sammaingor uore, onorá ham gorór bóli hoói aiyór no ni? Eçé kiyólla arbar, eçé kiyólla aiyór de? Eçé Britainor bukor mazé kiyólla aiyór de? Kiyólla aiyóre de hé dóra dór de? Kiyólla aiyóre beizzoti ór de? Onoráttu hottura hottura mamala ókkol óiye Arkanor bútore, onorá no zano, kintu añáráttu báñsuri social media mazé hoó no forer. Onoráttu zaga asé de no ni tákibolla Arkanor mazé? Onoráttu Arkanor mazé sára di de héndilla tákibolla, fonná foribolla, cíkka dibolla, ki nam buli hoó, ducmon ókkolor lorai goríbolla endilla zaga banaiya asé no ni? Toóu onora biri fointar buli eçe loi zogói na. Eçe kuñiror galor mazé kiyólla aiyóre ziran decót gólor? Munafekor talor mazé aiyóre kiyólla onora dóra dór? Yián mani ki? Yiánor mani ki? Aró fúnidde Moloi Sodullah bore. Añára to no sini, nam fúinni diri. Moloi Sodullah hoó de íbaye bore guruf uggúa banaiyé. Ar banaró foila uggúa cuni cuni banaiyé. Ya Moloi Sodullah uggúa banar. Moloi Sodullah hoó de íba zedún munafek asé, iín beggúnore sáñti loiyóre, ziro pointor maijjé de eçe bútore ek lombor ma Moloi Sodullah hoó de íba asé. Aijja hé Moloi Sodullah loi ARSAr kissú kissú báiyain ókkol miliyóre komiti banar hoó de kemor mazé honódin kobul gorá no zaibó. Ó ARSAr báiyain ókkol, murubbi ókkol, onoráttu kemor mazé modú arekbar háito mone hoó niki? Kem sára onora soli no faro niki? Kuñiror galor bútore aiyóre arekbar de onoráttu de fati banaito mone hoó niki? Ze tará banar, ítara banok goi na, onora ki faiyé? Arkanor dece Rohingya koumor bagi ókkol dece aiyóre, ek eda dalal ókkol dóriyóre Rohingya koumore ki gorér no gorér onora dehór no ni? Héçe aiyóre kiyólla onoráttu ki nam buli hoó, munafek ókkol loi miliyóre onora dece hókkor jamator murubbi buli hoi, hókkor jamator hotá hoiya zimmadar buli hoi, héndilla manúic í Moloi Sodullah loi miliyóre onora dece komiti kiyólla banor de? Kiyólla banor de yián zuab saiyum, añára iri no diyum. Añára iri no diyum. ARSA hoó de íbare Allaye endilla ekkán mouka gorí diyé Arkanor bútore. Mouka yíanoré iri kiyólla dibilér barbar. Age añárar amir sábe dabai goittó hoçé zaito? Añárar Cékul Hadise dabai goittó hoçé zaito? Honó kuñiror galor mazé aá no foitto, ziran decót aá no foitto. Zetto boro biyaram óibo goi, añárar amir sábore welcome goríyore Arkanor bútore boro boro daktor eçe loi zai, héndilla gorí sikissá gorí, héndilla gorí cek gorí, héndilla gorí lure, ki nam buli hoó, report loiyóre, fecábor report loiyóre, galo, ki nam buli hoó, hár zagar report loi ecá goríyore, futu mari, héndilla gorí añárar amir sábore, añárar Allar olire dabai no goré niki? Añárar Cékul Hadisore dabai no goré niki? Komandar Ustad Khalidore dabai no goré niki? Aijja zaga yían kiyólla zai no farór onora? Akéri mazé onorar political kélanor zoriya, onorar golti gorónor zoriya, aijja dece óde óde dece ki nam buli hoó, kuñiror galor mazé aiyóre, ki nam buli hoó, onoráttu duniyar miyantu dece, onorare dece, hoto dóilla bazi gorér, onora dehór. Onora dehór. Ar zodi onora ziran decót aái zodi dóra diya foille, ar meherbani gorí onora ki nam buli hoó, ar ki nam buli hoó, haminottú niyoli zogói na. Onora Malaysia zogói na, ar ki goríba? Arkanot zodi tái no faille, onorattú Arkanor mazé ki nam buli hoó, táibolla zaga asé no ni? Ziín dece ehón añárar amir sáb, ki nam buli hoó, añárar Cékul Hadis musibotot fori giyé goi, onora asó no ni? Onora lorai goródde añára dekír no ni? Onoráttu zar loge ki nam buli hoó, solla mocuwara goríyore, hé zagar uore miliyore ham goró na? Onorar loi honikka faribó né? Aijja 8 bosór ARSA hoó de íba Arkanor faáror mazé zindigi goijjé de, cíyari kúrattú bera ítara rasta bicí sine. Cíyari kúra uram foille uda no mate, insanor uram foille uda no mate, matile mottor dóra aibo de étolla. Héndilla cíyari kúrar fonná, bakor fonná, ki nam buli hoó, Arkanor faáror mazé ARSAr báiyain ókkole loiyé de no ni, amir sábe diyé de no ni? Há? Aijja híin hondilla baádur fuain ókkol, endilla endilla baádur fuain ókkol aijja aiyóre ziran decór mazé munafekor átor mazé onora dece ki nam buli hoó, hítara sorkaror átor mazé onora dóra dódde. Ar hodún goríba golti, ar holák goríba golti. Ki biccác goródde onora? Arekbar biccác goródde? Onorare icárate hoóidde aijja koumor miyunti. Onora ze mouka wá faiyó, onorare ziro pointottú onora niyoli zai baade ze rasta wá faiyó, rasta yían onora goltir zoriya aijja rasta yíanottú onora siri giyó goi de. Ar noóile etodin añára Arkan loiyó óito to. Aijja bagi añárare edún maa boinore zulum gorí no faitto to Arkanor bútore. Lúwa no faitto to. Aijja íba siri filonor zoriya, hotábattá no bononor zoriya, ar bad dece, íba aiyóre dece, ki nam buli hoó, munafek ókkol átot loiyóre, Mondur mazé zaiyóre ki ki goijjé onora deikkó. Age to onora loiyé bukot. Kiyólla Ziyán bála yían goró na. Onorá aijjó foijjonto ziran decót asé de manúic loi onorá komiti banaibálla kucíc gorór. Onorá ze ziran decót asé de manúic loi mili zuli ham goríbálla soór. Honódin óibo né? Yá háit zon dóijje buli hotá hoói diyé. Sámottí onorár háit zonor zagar mazé 700 dóribo onoráre bazá di di. Rohingya duk far no ni báiya. Kiyólla en gorór? Otin motin loi Arkan dece loiya no ni, Rohingya koumor hók loiya no ni. Mor golti óile loi no fare. Golti óile loi no fare. Ar bar uán no hoiyó, folana iye de asé social media mazé mastor kualar de niki, buzaiya kualar de niki, hín ar no maijjó, galar de gof hín ar no maijjó, bout mari félaillo. Bout mari félaillo social media mazé. Etolla buli hoóidde, onorá gom gorí báfi só gó bái. Hondilla goríle Arkan loi faribá. Onorá aijja zedún aijja de asé ki nam buli 1980 dulóti, aijja 2025 foijjonto onorá zedún larái goríya fati uiththó Arkanor azadi sóiya, uggúa Rohingya Musolman ki nam buli hoó, ducmonor átor mazé dóra háiye de, onorá basai faijjó de asé né? Ekkán gór basai faijjó de asé né? Uggúa maa boin basai faijjó de asé né? Onorá hoór ni, añára aijja edún maijjí, hailla edún maijjí, aijja edún maijjí, ducmonoré maijjí, 1980 dulóti aijja foijjonto hóbor yián fúnidde. Mor basai faijjó de ezzonó nái to. Tal tal de iskulor mazé baní rer, farar mazé baní rer, baade mari féler, baijja baijja mari féler, dóri loi zar goi, héndilla ki nam buli onorá ekkán farar mazé héndilla hókum gorí faijjó de nái to. Nái to. Toi iín golot noó niki báiyain ókkol? Há? Mor, aziya ho tarík? 28 tarík né? Onorá Jun Julai baade, onorá larái goró Jun Julair mazé, bicí larái óibo Arkanor mazé, Jun Julair mazé. 6 mac, 7 mac, 8 mac, ei 3 mac, 8 mac lóti 5 mac baade, 3 macor bútore beca beci larái óibo. Fura Rohingya koume dua goró, zetará goríbo gorók, onoráre dahá di hoór foribó. Munafeke Arkanor mazé goli no fare. Ze hókkani Kurani báiyain asé, ítara goli faribó de. E nojuwanine kafer loi larái gorí Rohingya koumoré hók loi di faribó de. Honó de aijja 1980 dulóti aijja foijjonto honó uggúa Rohingya koumoré Arkanor mazé basai faijjé de nái bazi. Ende beggún foicá tule de, bana foicá, bana foicá, bana foicá, bana foicá. Etolla hoóidde, foicá tuló, ham ekkán goitté foicá lage. Mohor aijja foijjonto 1980 dulóti honó uggúa inkelab fatiye, honó uggúa dese lanna kaya fuiye, bana duwa Rohingyare basai faijjé de honó rekodor mazé asé né? Duwa kafer ókkole duwa Rohingyare maa boinanore dóri niki goi, héndilla aniyore basai faijjé de asé né? Honó ekkán fara basai faijjé de asé né? Honó ekzonor sompotti basai faijjé de asé né? Ekkán fara furai dedde fara yíanoré basai faijjé de asé né? Hon Malaysia manúic lora der hínoré basai faijjé de asé né? Ekule Bangladecor ekule manúic fargara der hínoré basai faijjé de asé né? Hálot saileyó Rohingya mora, farat saileyó Rohingya mora, ba murat saileyó Rohingya mora. Mor onorá añára beggún galat de gom mara mata aigiyé goi. Etolla hoóidde, Arkanor mamalaré hól goittó mone hoilé Rohingya koumor mamala Arkanot tákiyore hól gora foribó. Arkanot keéngorí tákiyore hól goríba de iín añárar ustad Hálede bála gorí zane. Cék Burháne no zanileyó añárar ustad Hálede bála gorí zane. Añáttu kúla hala hoó no forer. Onoráttu kiyólla eçé aá forer? Eçé onorá biri fuain tákile asté gorí loi zogói na, loi zaiyóre zaga motafek irogói na, to onorátte sino zaga yían, héçe loi zai irogói na. Hé? Arkanor mazé zibá meiyó far asé, Mondu Buidongor mazé zibá far asé, ín beggún onorá de honnánor mazé uggúa fiáñra moijjé yían uddá onorá dóri fara dóro ni, honnánor mazé uggúa fodda uti boiccé yían uddá onorá hoi fara dóro ni, ARSAr báiyain ókkole. Aijja onoráre de asé ki nam buli hoó, engori matá hár de hone. Munafek ókkole matá hábar de. Munafek ókkole matá hábar de. Zo, Moloi Sodullah loi milogói. Bái bái hoi maro, arekkán kilin lamain de yíanor mazé. Kúla hala hoi dir. Saira hone hone mile Moloi Sodullah loi. Manúic no fodde né? Dalali tabbe ar no goijjó. Moloi Sodullah hoó de ibá boro dalal, boro tabbe. Híbar fúañti onorá komiti banodde, ARSAr báiyain ókkol miliyóre baátti. Honódin kobul gorá no zaibó ibá. Buzí faijjó buli acá gorí.